Miguel? Zwariowałaś? Słabo udajesz śpiącego. Nie mam nastroju na żarty. Najpierw mnie wysłuchaj. Mówiłem, że nie chcę nikogo widzieć. Idź sobie. Nie igraj ze mną, bo cię spiorę. Nadal twierdzisz, że nie chcesz nikogo widzieć? Po co? Nie pamiętam was. A Diego? Diego też nie wpuścili. Pamiętam imię, ale nie znam go. Ale przypomniałeś sobie o Sabrinie, tak? Czemu to tak wszystkich wkurza? Przypomniałem sobie tylko imię. Sabrina to... klacz wyścigowa. To czego się wściekasz? Dziewczyna, która stąd wybiegła, poczuła się zraniona, bo nie pamiętasz, że ją kochasz. Nie moja wina. Wiem, ale mógłbyś się bardziej postarać. Zarzuciłeś terapię. Nie chcesz naszej pomocy i odwiedzin. Co z tobą? To moja sprawa. Przykro mi, ale moja też, bo jesteś moim przyjacielem. Zanim zachorowałeś, najważniejsi byli dla ciebie twoi kumple i twoja dziewczyna. Wiele osób przez ciebie cierpi. Niech wszyscy, którzy podobno mnie znają, zapomną o mnie. Ja już ich nie pamiętam. Więc w czym problem? Nie rozumiesz, że odpowiadamy również za tych, którzy nas kochają? Nie możesz wszystkiego zostawić i wyjechać do Monterrey, żeby się schować pod spódnicą mamusi. To moje życie. Nie chcesz wyzdrowieć? Sama widzisz, że nie mogę. Czyżby? To po co cię obudzili? Z takim nastawieniem lepiej by było, gdybyś pozostał w śpiączce. Wciąż masz muchy w nosie? Jak mnie traktujesz, ty potworze? Nie zgrywaj ofiary. Widzisz? Zaczynasz sobie przypominać. Zawsze byłam bestią, a ty uparciuchem. Zawsze do upadłego walczyłeś o swoje. Czemu tak mówisz? Wiesz, że twój ojciec nie żyje. Miał wypadek? Nie. Wkręcono go w szemrane interesy i był w takim szoku, że odebrał sobie życie. Mój tata? Nie wierzę. To było tak straszne, że każdy straciłby od tego rozum. A co ty zrobiłeś? Zostawiłeś wszystko i przyjechałeś do Mexico City szukać człowieka, który twoim zdaniem odpowiadał za śmierć twojego ojca. Byłeś 60-kilogramowym dzieciakiem, który uważał się za Terminatora. Taki właśnie był mój przyjaciel Miguel. Jeśli nadal chcesz wracać do Monterrey, to droga wolna. Zapomnisz o nas, a my o tobie.